In and out tiko kina na intro. O, na intro. Ko na, okay, me keirau sa laga ga yani. Laga, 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 laga. O, noda ka tu me. Sega, sega, sega. Rau ni laga mada ga. Okay, na mada ga nomu sere lekaleka vei Babu. Laga, laga, laga. Tolo, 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 tolo. B A B U, Babu. B A B A tale qori na ba, na timi ni ba. B A B U. Maikeli, na Babu the Meme. E kauta yani vei kemuni o Vodafone. The future is exciting. Ready? Yadra, yadra vinaka Viti. Yadra vinaka tamata kece sa varogo tiko na levu ni vanua. Levu ni vanua, man. Ei. Na levu ni vanua. A cava ko sa tukuna? Ko sa tukuna levu na vanua. Are levu na vanua, levu na vanua, same, same, tatamata, you play raskala. Yadra vinaka. Karua, yadra vinaka. Yadra vinaka, karua. Yadra vinaka, Qesa. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra, yadra. Au sa veivayadra vei dua noqu friend vinaka. Io. Kemudou sa kilai Ropate Kauvesi. Warai? Manager, io. Oi. Io. Raica, nomu education in, education of insemination. Of the intellectual is very, very behind, iko Ropate. Qori na tamata wintaka na koula. Oi. Na gold. In Hindi, sona. In the Rio. Oi. Sa dina. Mana, yadra, yadra, mana. Koya sa vavulagi tiko na qo. Dan kei Kate, rau sa gade mai England. Oi, sa drau yadra vinaka. Rau sa gade tiko i Beqa. Ratou sa lai nunu i kea na Beqa Lagoon. Sa dina. Au sa via tukuna vei Dan and Kate, you to be very careful. Io. Because I know you two gonna dive. Ratou lai raica na qio, shark dive Beqa Lagoon. Shark dive. Au sa lomani noqu muruka, o Ropate Kauvesi. Io. Se macala rawa ni nunu se ga ko na cabe tu ga. O iko Ropate, iko me floater. Io, yago vinaka tale ga ni vakana qio tiko vei iko karua. E? Yago vinaka ni vakana qio. Ko qo raici koya toka ni yaco yani. Io. Era dro tale na qio. Sega, baleta raica. Ka dina sara ga. O koya. Me borova na dra ni bulumakau. Oti sa qai dive i wai. Qori ga me sa qori baci qio kece i cakau. Ira lade tale i cakau. Sa na baci kiu na qio qori vei Babu. Segai, segai. Sega ni rawa. Na watiqu kai Taveuni. Oh, right, right, right. Era kila vinaka na qio. Miss Babu kai Taveuni. Io. Ira na vanua ni qio ya. Io. Right. Tabu ni ati, na qio. Vacava ya. Vacava ya. Sega, sega, qori o Mrs Babu ga qori. O koya sa. O iko sega. Io. E? Raica o Ropate, koya tale ga kai Taveuni. Iko businessman. Businessman, e? O Ropate kila koya kai Taveuni. Qo, ko oti sara ga, bo lako i Taveuni, lai qai lai nunu i kea vata kei Dan kei Kate. Io. Lako sara ga o Beqa Lagoon, kila sara ga o lako Taveuni, lokati o. Safe side tale o mana. Safe side, safe side. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Go, very, very good morning to everybody and all the peoples and all the beautiful Ministry of People Industry. Vakarau nikua karua. Today is Friday, and it's a very, very important weekend. Yeah. It's, kemudou, you people never remind me, it's the Hamilton Sevens starting tomorrow. Hamilton Sevens. Are Hamilton, Hamilton, same, same, tautauvata, man. It's just a matter of apostrophe. Right, right, it's just a missing comma and a missing apostrophe and subtraction and minus and whatever is in your mind, you bloody rascal. Anyway, but karua, ko sini remind taki au, baleta na Hamilton Sevens sa on tiko na gauna qo. Donu vinaka. Are whole week, man, ko sa kila, I would have booked my ticket, I would have been in Hamilton right now. Io, tiko na teveli. E? O cei ko tiko na teveli? O, qo sa qai turu na boys. Leqataka qo, ratou na boys sa tiko kea, ratou na girls sa tiko kea. Io, rogoca kea dua na news na masiga nanoa, keirau lai gunu. Ko ni dau qai sema, io. Mata ko i vei nomu mataqali. Vei tai. Keirau raica tu nomu office na public convenience. Qori. Io. Vale vou qori. Sa tukuni mai kea ni o ratou na nomu boys o ratou volivolitaki tiko. Io, kila so na gauna dau short na nomu ilavo mai vei na teveli. Ko na nomu tubu. Nomu tubu. So na gauna, so na gauna dau wiliwili sa short, sa sega ni lako vata na wiliwili ni meleni kei na ilavo. Io. So na gauna short, kemudou kila vakacava? Ko qo dau na cauravou sa rauta ga. Tou sa ga ratou tukuna, ko qo neitou boso. Saumi keitou tiko vakaca. Keitou mai vosa cataki ni keitou volitaki tiko na meleni ko sa. O cei qori karua? Nomu boy, nomu boy ga. Nomu boys. O cei? O ratou ga na tiko mai ra, io, kila vinaka tiko qori. Kemudou me rau, kemudou me kua ni tukutuku na cava qo me announce, kemudou me lai ovisa. Kemudou me lai CI, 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 cava qo. Na cava na police investigation, na CID, se cava. CID, sega ni. O, nanuma na kemudou ko na isau ni nona dau volitaka vei keda ko na ivoli ko sa, e? Io. Sa luca tu. Qori. Me lako sara ga ni Beqa Lagoon, me lai vaka na qio. Oti sa mai laukati mai. Io. Io. Io, ko mo kau sara ga bata ni na so ni meleni tale ga o bita tiko iko. Io. Warai. Sa gani tiko sara na qio ni beqa. Se warai, warai. I'm very, very fair, open and lovely. Wara na cream Fair and Lovely, ha. Ko me apply taka na cream qori na wekaqu Fair and Lovely. Fair and Lovely. Actually. Actually. Io, okay, rogo, rogo. Test taki mada, test taki mada. Keitou sa na test taki iko, bata macawa mai qo, keirau vinakata mo mai dabe tale tiko, me tauvi tale. Io. Qo na wiliwili vakaviti. Right. Eh? Sa na test taki iko na wiliwili vakaviti. Wara na veitarogi, e si bera ni gauna ni veitarogi, ke mo sa veitarogi. Liu mada na veitarogi qo. Liu mada na veitarogi qo. Okay, rogoca sara qo. Ni tini na tabua sa dua na cava? Tini na tabua? Tini na tabua. Ai? Tini na tabua, sa dua na cava? Qo na wiliwili vakaviti. Ba, ba, sa dua na vale. Tini na tabua. Tini na tabua. Qai dua na vale. Io. Qai tiko loma tale ga tini na yalewa. Na lakovi. Lakovi, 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 tini na, na lakovi. Sama. Na businessman qori. Businessman. Qori a valu tu ga nona vakasama, siga bogi. Ni wara na lili. Tini na tabua sa dua na vulo. Ai? Dua na vulo na answer. But iko, what's na vulo, re? Are, are. Okay, ni tini na tavaya waiwai sa dua na cava? Tavaya waiwai. E tini na tavaya waiwai? Tini na tavaya waiwai. Yeah. Ana wiliwili vakaviti. Io. Ia, tini na turaga tiko loma ni vale. Io. Kaci tiko koto mai na waiwai. Baleta na tini na lewa sa tiko sana qo. Io. Right, man. Io, io, right, right, right. Right, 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 right. Ia, ni tini na kuita. Kuita manumanu, na kuita na ika. Ika. Tini na kuita, tamani dua na tamani soqo levu. Ni ka noqu favorite na kana kuita, au le. Oi, okay, okay, okay. Io, eh? Io. Soli vei au tini na kuita, tito kana mani kana. Okay, e ca qo, ko kina tovi talataka tiko na qio ni beqa. Vaka na qio, mai beqa. Ni tini na qio. Dua na tamani tovuto. Vinaka, vakacava ya, Karo? Yawa, yawa, donu, donu, maleka sara ga. O, sa yawa sara ga iko, io, babu. Na answer. Na answer na tini na, dua na laca. Laca? Laca. E na laca beka ni tovuto. Yeah. Laca beka ni gacagaca ni tovuto. Kemuni na veiwekani, noda vanua taucoko. Sa noda wiliwili vou vakaviti ena gauna qo. Vakabauta kevaka vakarorogo tiko mai o Paula, o karua Paula Qereti. Karua, yadra vinaka. Io. O noqu karua babu qo. Sa mai tiko vinaka sara ga. Tiko vinaka sara ga o koya e karua Paula. O koya ni o karua Paula tiko na University ni Cavu. Ko mai lai koya na University ni Cavu. Ai? University ni Cavu. Cavu bati qori. Alright. O karua babu kevaka me qai mai lai veivakavulici na USP. Ko ra ka kece ra vulica tu mai na gauna nodra primary, secondary. Yali tu, ko le veisautaka o koya. Ko University ni Ceva, io University ni Cavu, iko University ni Teve. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Everybody, nice weekend. Vinaka, io. Enjoy taka na Hamilton Sevens. Hamilton Sevens. Hamilton, eh? University ni Cavu. University ni Cavu, Gereti, University ni Cavu, yau. Ia. Iko University ni Teve. Oh, io. Businessman ca qo. Ia, ia, ia. No, no, fair and Iko mo kau i Beqa, mo sali.